So מ'זעט דא א מורא'דיגע יסוד. רבא האט גע try ט צו ברענגען דריי ראיות, און מ'האט אים אפגעפרעגט. Each one האט מען אפגעפרעגט די ראיה. עם כל זאת, כמעט נישטא א דף אין שס וואס נישטא א מימרא פון רבא. He still active, he didn't give up. He was extremely active, מ'האט אים דא געגעבן דריי פעטש און ער איז ווייטער געגאנגען. ווייל נישט נאר רבא איז זיך נישט מייאש, די אייבערשטער אליינס איז אויך נישט מייאש פון קיין שום איד at all. די פסוק זאגט די וואך ויהי הגשם על הארץ. אביסל שפעטער שטייט אין פסוק ויהי המבול. זאגט רשי, ווען מ'האט עס אראפגעלאזט, די רעגנס האט אנגעהויבן איז עס געקומען ברחמים. פארוואס זאגט רשי אז אויב גייט מען תשובה טון זאל עס זיין גשמי ברכה? די אייבערשטער האט געזען זיי טוען נישט קיין תשובה, אויב אזוי איז עס גע change ט געווארן פון גשם צו די מבול. לאמיר טראכטן פאר א second. מ'רעדט דא וועגן די דור המבול. זיי האבן געטון די ערגסטע, די נידריגסטע פון די נידריגסטע עבירות, די שווערסטע עבירות. זיי האבן עובר געווען אויף זאכן וואס חזל האבן געזאגט time and time again, אזעלכע עבירות וואס תשובה גייט נישט העלפן. נח איז געשטאנען 120 יאר געווארנט, געסטראשעט, געסטראשעט, די מבול גייט אנקומען. די מבול איז שוין אנגעקומען, ס'רעגנט שוין, זיי הערן נאך אלץ נישט צו. און כל זאת זאגט רשי, די רעגן איז נאך אלץ אראפגעקומען אלץ גשמי ברכה, אויב גייען זיי תשובה טון, גייט די אייבערשטער נאך אלץ accept ן, די אייבערשטער איז געשטאנען און געווארט, אפשר אולי אולי ירחם, קען זיין ער גייט נאך תשובה טון. זעט מען אפילו אין אזא מצב קען מען נאך אלץ תשובה טון, איז זיכער אונז זעמיר זיכער נישט אין אזא פלאץ, there is no reason for ייאוש, we could still come back, אזוי ווי די famous מימרא פון ר' נחמן, אז אם אתה מאמין שאתה יכול לקלקל, אויב דו גלייבסט מען קען קאליע מאכן, תאמין שאתה יכול לתקן קען מען זיכער fix ן, there is no reason to give up.